Kiul TV li ki sta li, ok, ku primeru tutorial na Adobe Illustrator, ok, ki ta mostra nhos ki nhos ta kria nhos logo, ok, na site, nhos ta bai la, nhos ta baixa Illustrator. Si nhos ten dúvida di download, nhos ta dexa la na komentáriu, N ta aviza nhos la ma ki nhos ta fase download, ok, si nhos ten algun dúvida. So, sen papia txeu, nton nu ta abri nos novu dukumentu, i si nu tene-l pa 1080p, ok, pa nhos poi 1080p nhos ta ben li nhos ta da-l na kel pa kin ta gia na 1080p pamodi ves pode kre uza komu pankinha pa poi na fundu e ta trabalha mas sabi asi, ok. So li si nu ta selesiona kel li, nu ta dexa-l asi, nu ta poi-l na meiu, ok, pode ser center. Ok, ta presiona i option shift i ta arrasta-l e ta ben na meiu. Ok, mais ou menos assim. Ok, pronto, tem tinha quadrado, que ele está pode sentar, mas arrasta-l. Ok, pronto, esse é um coisa mais que selecionando todo aquele stroke ali. Aqui fica assim aquele lateral preto, sem aquele stroke ali. Eu ta poi kel pretu li, kel li N ka kre, N ta baxa-l, N ta tra tudu. Prontu. Si N ta skrebe kualker kuza ku kel, si N skrebe, pur izénplu, MV Media, ok. Son li, si N ta poi subi volumi di son, di fonti, son, si N poi, acho ki N ta poi 50. Ok, 50 sta bon. Li, caviar, ok. MT, M, MV, ta poi un cor, ta poi, por exemplo, bold. Ok? Ok, ta muda cor pa cor de rosa, mais ou menos aquele. E também aquele outro ali, deixar mais ou menos quase cinzento, um preto um quase mais escuro. Ok, como que fica? Pronto, e tem um base. Seleciona aquele outro ali, ta alinha na vertical. Pronto. Gosto de pôr alguma coisa dentro daquele quadrado ali. Sem que pôr, imagina que pôr um triângulo. Triângulo de play. So, ta seleciona aquele ali, tiver qualquer lado, ta dá um clique na coisa, ta deixar ele 3D, ta ok. Então aumenta o tamanho, pressionar o shift, para que distorce. Ta vira a decisão, pressionar o shift também para vira bem virado, para que vira torto. Mais ou menos não quer pôr na meio assim. Não sei como é que fica, mas aquele triângulo também, não quer pôr, que fica tipo, P fica com curva também na borda. Então pressiona comando e tá arrastando. Como é que fica? Ok, então seleciona aqui dois ali, põe na horizontal e na vertical e horizontal. Ponto G tem um logo, mas aquele tá pôr cor de rosa. Seleciona aquele, vem ali, seleciona aquele. Ok, pronto. Já tem um logotipo já pronto para usar na qualquer coisa que nós mexemos, ok? Nós podemos modificar, nós podemos fazer o que nós quer. Vamos abrir a nossa base. Então, grupal, comando G, que está agrupado, G, porque arrastado, que arrasta ele, que está arrastado, ok? Só que ele é o primeiro tutorial de Criol TV, ok? Que nós temos lá, nós fazemos logotipo. Então, te pedir nós curte, ok? Nós dá like, ou nós inscreve no canal e nós partilha lá na rede social, Facebook, Twitter, whatever, ok? Só que lindo é Criol TV, meu nome é Zito e até próximo.